Nhos odja bida di Zé Gaiato sta li na na txan pamodi trabadju ki es ta djobe li. Kau sta mau, nha gentis. I N sta na tintera, mudjer ta fla-m sin, asukra ka sta oji pô na kafé. Agora N pensa mo ki N ta faze. Manxe sedu N ba kanbra djobe algun kuza. Kantu N txiga na kanbra N papia ku prizidenti, el fla-m kabu sta mau. N fla, sinhor prizidenti, si kabu sta mau, antan ma el ka sta txera fetu. Logu N ben nha kaminhu di kaza, tristi. Kantu N txiga kaza, mundjer fla-m dja bu rezolve algun prubléma? N fla, el fla-m kabu sta mau. N subi txeu. N ben djobe trabadju, nha genti. Trabadju ki N atxa na txan é so panha badja. Nha genti, nhos odja li. Kuza stranhu, nhos odja. Es é nha kasa. Nhos odja leti lantisku ki N Pamodi N ta mexe tudu dia, N ten di ba panha un brasu badja. O ki mi, pa mi N panha, N ten di ba djobe un pingu d'agu. Kabu sta mariadu, nha gentis. Nhos djobe pa mi, nhos ki sta na país stranjeru. Nhos odja es karsa li ki N tene, mas é karsa mariadu pa un, pa un omi sinseru, sin ki es konxe, pa Zé Gaiato, fidju di bon família. Nha família sta tudu nbarkadu, so família oriental. Ma nha nha vida bai tristi gó. Sfia li, nhos odja. Kes é pa tudu ken ki sta stranjeru odja nha vida kuma ki é tristi, eh. Tudu ken ki é nha amigu ki ta konpatriza ku pa Zé Gaiato, djobe nha situason li. Nha genti, nhos si kuza ki kontise a dias li? Oh, xa N konta nhos kazu sériu. Nbe, ami N sa ta ba padja tudu dia, N ka xinti nada. Kantu ben li na kasa N sa sinti ta kosa, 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 kosa. N ka da bai. Nha genti, kusa stranhu, dun sumana nesi un pé di lantisku na kosta. É kusa stranhu pa pari odja. Kel pé di lantisku era so leti lantisku ki dja kai mi na kosta ti ki dja nasi. Ske kabu mau nha genti. Nha genti, tudu kenha ki sta nbarkadu nhos djobe pa mi pa sega iatu, nhos manda nen se un dóla si, pamodi kabu sta mau nha genti. Ami N ka se kuma ki N ta faze li, pamodi nha genti ami é amigu di povu. Tudu genti ki sta na Mérkas, di tintera, di tudu kabu, é nha amigu propi. N ta manda es es mensaji li pa ilhas di di Kabu Verdi en jeral, Santo Antão Uma Brava, Europa, enfin tudu kabu na mundu pa es odja es filmi di Zé Gaiato, ma N sta li nes tera li tanbe. N ta faze nhos pekenus letras asin, so pa nhos konpartilha asin ma e kabu e kabu sta mau. Zé Gaiato sai di tintera pa ba djobe trabadju na txan di skaldera. Kantu ki el bai, el atxa so korda ku faka pa ba Monti Bedju pa el ba panha paia. Lenti lantis sta kai na kosta, uai o mundu, uai oi mizeria di bon familias, di bon jerason, familias riku, ai fidju koitadu, nhos txuma gentis di Merkas pa ben odja storia di Zé Gaiato. Uai, oi, oi mundu, o mundu, sin ke kansadu. Es múzika li pokinhu, ma N kantal, el ta ba so pa kes tudu gentis ki sta na mar, odja stilu di Zé Gaiato, ma o ki N sta fartu, N ta badja asin, ma ki N tene fomi, kabu mau nha gentis. N ta manda nhos el pa tintera la pa nhos odja, Filipe ta konpatilha es múzika li, el ta manda pa tudu gentis di fora asin, pa es odja, ami nha trabadju li sin é mariadu si, luvas ki N tene li dja kaba. Ka ten ningen ki é pa da-m. Kumo ki N ta faze? Kabu mau, nha gentis. Nha sbia, N tene forsa, ma N ka tene kuza por riba, nha genti. Nha genti, nhos djobe, nhos djobe, nhos djobe pa Zé Gaiato. Es múzika, es kuza li si ba pa tudu algen di Mérka, kes odja filmi di Zé Gaiato li, nha genti, é un susésu. Obrigadus, nha amigus. Txau, txau.